Ntawm no kuv yuav tso ob tug no yog nav kas pas tis vaj na. Qhov no kuv yuav los mus muab nkawd cov lus tham no coj los tso rau saum huab rau saum cua rau uas peb sawv daws tau mloog seb nkawd txoj kev ua tsov ua rog nyob rau sab teb chaws Nplog no yav ntuj thaum ub li cas na. Qhov no mas kuv yuav thaij ob tug no yog nav kas pas tis vaj. Peb cov Hmoob na, mas ib tug yog Hmoob Dawb ib tug Hmoob Dub na. Mas cov nav kas pas tis vaj thab ham koom paj cai nyob rau sab Nas Luas Hav Xaj, mas nkawd yuav piav nkawd cov qub lus thaum nkawd ntaus tsov ntaus rog uas xoom qha kha lauj qha thib xoom uas Amelikas na. Es seb nkawd piav tau li cas no ces nej tiv tam thiab nrog nkawd mloog na. Thaum ntaus ces txhub ntaus looj hej ua ntej os. Ntaus looj hej ces xeeb ntawm nej ob lub npe, npe hluas thaud. Kuv lub npe hluas thaud mas hu ua Yeeb na. Yeeb xeem Hmoob dab tsi os? Yeeb xeem Hmoob Vaj. Yeeb Vaj yog. Tus kwv tij tom no ne? Leej Ywj no yog. Neb cov kwv tij phooj ywg, thaum nrog neb ua tsov ua rog muaj pes tsawg tuag tas lawm, yog no tshuav neb lawm xwb. Cov uas muaj khub thaum ua ib phaum uas neeg mas yog Tswb Kwm Nyiaj Nuj Thoj mas peb peb tug no na, ua no coj cov thab ham koom qha thib xoom nyob rau uas koom laib ob, ces xub xub ntaus tiag, ces peb ntaus looj hej ua ntej. Ntaus looj hej ces Zaum no neb muaj hnub nyoog npaum li cas xyoo lawm? Puas yuav yog pua xyoo los yuav yog pes tsawg caum? Kuv no mas muaj 107 xyoo, tag xyoo no ces muaj 108 xyoo. Ces neb yog ob tug uas tseem nyob txog rau xyoo 2021 no yog? No mas yog 2021 lub tsiab 30 xyoo tshiab na, mas ob tug no yog ob tug tseem yog nyob xuv thaim rau ntawm uas Xam Nwm li teb chaws, ib tug yog nyob rau koom xiam oob qhab, ib tug nyob rau koom npam nas uas nyob rau kheem phas nawb. Ces piav tau mus. Ces peb ntaus looj hej, ces thaum ntawd yog lub 3 hlis ntuj, ces peb ntaus looj hej no mas muaj kuv thiab Tswb Kwm thiab Nyiaj Nuj Thoj. Nkawd ob tug no mas nkawd ho tsis paub lus Nyab Laj, ces kuv no ho paub lus Nyab Laj, ces peb mus ntaus na, ces peb nce nram uas xub Hmoob tuaj mus rau ntawm uas ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj ntawd ces peb ntaus lub khaib nyob npuaj nkaus ciam teb Nyab Laj ntawd, ces peb nce tuaj mus ces tsis paub xav tus lub khaib uas piv lav, ces peb nkag tuaj mus, ces tus xab hais lees no, ces nws mus txog nram hav ces kuv tias, koj txhob mus nram, lawv kuv qab no ces xav tus tua phom khawb vaim xwb na, ces tua rab npe xub tau raug yawg, ces kuv thiaj li yav tog mus puag nkaus yawg, ces saib yawg xub luab lawm, ces kuv thiaj li cob tes ceeb ceev, ces uas Yeeb Muas thiaj li khiav los ces thiaj muab yawg, ces thiaj li nqa kiag yawg txog ntua tom uas niag Nais Maum Vas. Nais Maum Vas ntawd mas yog cov Hmoob Xyooj uas nim no nyob rau Xam Tawb nyob Kham Luas ntawd, ces yawg thiaj li txhua tias, lub plawv tseem dhia. Ces kuv hais no, peb rau leej na, coj yawg mus rau nram Xub Mub, kom tsheb nyab laj xa yawg mus rau Hab Nuaj mus kho, muab yawg mus qij kiag rau nram Xub Mub ces nram Phaj Kam ntawd ces mus txog nrad ces lub xa na nyab laj nrad thiaj nug tias ua li cas, kwv tij thab raug mob mas yog saib saib tam sim no ntag lauj, tsheb nyob qhov twg, yuav xa mus hu maum lauj, yuav xa mus rau qhov twg, xa mus puag nram Hab Nuaj. Thaum ntawd ces thiaj li kom Yeeb mus no, ces Yeeb tias, kuv li kuv tsis paub lus Nyab Laj, peb tsis paub lus Nyab Laj ces koj twb ua nais ne, koj paub lus Nyab Laj ces koj kuj nrog yuav mus. Ces kuv thiaj li xa yawg mus txog ntua nram Nkeeb, ces yuav mus nkag hoo maum nrad ces mus txog nrad ces cov nais maum nrad kuj xyuas tias, ntawm no peb tsis muaj qhov xa mab kho tau na, pais Hab Nuaj no ces lawv ua ntawv tsuag tsuag ces nrad lub hoo maum nrad muab tsheb xa kiag yawg peb mus Hab Nuaj. Ces mus kho yawg Hab Nuaj ces kuv thiaj li mus mauj rau cov nais maum nyob hoo maum xoom lub xib xij ntawd, ces lawv thiaj kho yawg, ces kuv thiaj rov qab los. Rov qab los ces lawv hu xov tooj tuaj hais tias, yawg zoo lawm, tab sis mas yawg tsis paub peb lus mas hais li cas los yawg tso hau xwb, yawg hais rau peb los peb tso hau xwb, mas koj rov qab tuaj. Koj tus thab hav tsis paub peb lus, peb tsis paub koj tus thab hav lus lauj. Ces kuv thiaj rov qab mus, mus ces nyob tau 15 hnub ces lawv tias, zoo lawm ces ua ntawv tawm hoo maum ces yuav nrog koj rov qab, ces thiaj li nrog kuv rov qab los. Ces los nyob tau ib lub hlis xwb. Los tas ces nej tsis coj peb ntaus tiaj rau zeb. Los tau ib lub hlis xwb ces peb mus ntaus tiaj rau zeb. Ntaus tiaj rau zeb ces mas no ces ntaus tiaj rau zeb puas zoo li cas, puas muaj ceem? Tiaj rau zeb mas thab ham Thaib mas tsuas paub hais tias npaum nkaus nraum kab tswg xwb. Puas ua las voos li lawv tham? Cov ua ntej mas phom dub qais hauv no tua ho, cov lawv qab tshuab qeej las voos ntaus ntua ntag ho yog ua si na. Lawv puas ntshai Nyab Laj thiab los tsis ntshai thaum ntawd na? Thaum ntawd mas yog cov siab me mas khiav, Thaib mas Thaib yuav ntshai os, tuaj mas tus qhab npua peev thiam li qhov no puag tim ncej fais fab tim. Koj xuas koj phom me tua mas tsis noj dab tsi. Xuas cov phom ua 12.7 tua mas Thaib ces Nyab Laj no muaj ntes kas luab. 12.7 mas thiaj yeej xwb na. Phom AK phom xeeb kab xib mas xeeb koj tua. Phom 12.7 npaum nkaus li nyuj sib nraus. Lawv teb koj ntab plaws, teb lawv ntab plaws. Qhov no mas cog loj nyob rau teb chaws Nplog no. Tiaj rhawv zeb mas yog qhov thib ib na. Los mus rau qhov no na, ho los mus ntaus rau tes los cuv tes los cuv ntawd, los mus rau Phu Npiab, los mus rau Xas Thoos ntawd, tej no tsawg. Pham Thiv ne? Pham Thiv no mas tham qab tau. Tham cov uas lub tub lub tub los mus na. Mus rau Looj Ceeb, mus rau Xam Thoom, Xam Thoom ces xav tus tawm txog mus rau Looj Ceeb na. Ces peb xa Looj Ceeb ces npam no peb xa tsis mus lawm. Looj Ceeb tawv heev yog? Looj Ceeb tawv lawm, ces peb xa tsis mus ces, yog li ces cia hu mus rau nram Xooj Kav, mus nrad ces lawv thiaj li xa uas lub caij luaj tuaj Nyab Laj, ces thiaj li tua lawv lub thav nyoob hoom. Thiab tua cov Nyab Laj uas keej keej thiab uas cov Nyab Laj uas mus kawm rau Suav los thiaj li tua lawv lub thav nyoob hoom, tag lawv thav nyoob hoom kub kiag yog kub hnyiab kiag thav nyoob hoom, yog 25 lub nyoob hoom. Ces npaj no ces thav nyoob hoom kub hnyiab tas, tub rog mam dhia mus tas tim ntawd. Cov tub rog mam dhia mus ces uas cov thab ham uas Xus Phab Naj Pus Mas Koos Tis Yus lawv teb tuaj txiav kev kiag ces tsis yeej ces cia li peb rov qab tawg los mus rau uas pem uas Nab Yees, los rau ntawm Vaj Pov lub tshav nyuj, ces teg ntawd ces los mus rau nram uas qab uas qab Looj Ceeb ntag, nruab nrab uas tsis taug cov Looj Ceeb ntawd. Qab nruab nrab ntawd tib los rau ntawd yog los rau ntawm uas ntawm Xu Tha, los rau Xu Tha ces peb thiaj teb Xu Tha los mus txiav kiag ntawd los mus rau tom Vaj Vias. Teb los mus rau Vaj Vias ces ntaus kiag tshav nyob hoom ntawm Vaj Vias tawg rhe ces thab ham Nyab Laj nyob kiag ntawd ib koom huam, ces peb thiaj li teb txiav kiag ntawd los mus rau pem ua kev Tav Pawj, nyob los mus rau Luam Phaj Npas thiab Xeev Khuam ntawd ces los txog ntawd ces lub khaib xav tus txiav peb kev ntawd thiab. Ces peb los txog ntawd ces peb sib ntaus sib tua ntawd tau tsib hnub tsib hmo, ces cov xav tus ntawd tawg ces ib co ces khiav mus rau Luam Phaj Npas, ib co khiav mus rau pem ua Phoos Xa Vam. Ces kuv thiab Nyiaj Nus thiab Tswb Kwm, peb peb tug no ces peb thiaj li teb raws cov xav tus khiav mus rau pem ua Xeev Khuam pem Thoob Hais Him, mus rau Phu Kuj lawm. Teb ntawd mus rau pem ua qab Phu Kuj. Qab Phu Kuj no mas lub khaib xav tus loj mas yog nyob ntawm Phu Kuj no. Puas yog lawv qhov lawv hais tias dab tsi Nplog hu ua lub niag uas moos dab tsi, moos Phu Kuj thiab lub moos uas moos Phu Kuj tab lawv hu ua lub niag moos dab tsi ne, lub ntawd mas Thaib tuaj nyob kiag ntawm lub moos ntawd ntag. Lub moos uas lawv hu ua tias moos Xuim. Mus ntaus moos Xuim, nthwv rog moos Xuim, neb puas laib mus ntaus? Ces teb ntawd ces peb lov nrho ces ua ntawd khaib loj heev ces peb chim rov qab na. Khaib moos Xuim na puas yog? Thaib thiab tshav nyob hoom thiab Kas Lis Daws ntag lauj. Ntawd ces peb chim rov qab. Txwj Pov Muas ces txawm yog nyob rau moos Xuim uas npaj xa khaib moos Xuim ntag mog. Peb teb ntawd los mus ces txiav kiag ntawd los mus rau nram uas hoo hias uas Naj Mwj nrad ces sab tid puv koob sab tim no nploos nploos ces peb teb txiav ntawd los mus tawm dej Naj Mwj nce toj. Ces peb teb mus rau qab nploos nploos ces peb teb los mus rau tom uas kev mus hias, ces peb teb tod los mus rau tag no. Ces peb los nyob no tau cuaj hnub, ces lawv kom peb rov qab, ces peb thiaj li teb qhov no mus rau uas Huam Mwam, ces thiaj li mus rau Nroob Kaus, ces thiaj mus rau Looj Hej. Ces npaj no ces mus kiag ntau Kam Las no, no ces peb thiaj li mus rov qab mus ntau Thoob Haiv Him dua. Npub, tam ua ntau ntej lawm, ntau tas mas ntau rau nram Lum Ceeb. Tau tas lawm mam li mus tej lub ntawd mas mus rau Moos Xais ntag. Thiaj mus ntaus Moos Xais ntag, nej ntaus tsis yeej ne yog. Ces nej los mus kiag Kam Nplas ces nej thiaj rov qab mus ntaus Moos Xais. Moos Xais mas lawv hais tias ntaus hnyav Nyab Laj tuag coob, xav tum los tuag coob heev no na. Thaib mas xam tag nrho Thaib tuag lawm 15 ias, ho Nyab Laj tuag 40 ias, ho thab ham Nplog ces khu ua tus Nplog ces yeej tsis muaj tus uas tuag li na, tsuas yog Hmoob thiab Nyab Laj thiab Thaib. Tuag 12, 12, 11, 12 tuag lawm yog plaub koom haum. Ho hu ua tus Nplog mas yeej tsis tuag txog ib tug. Mas yeej tsis tuag txog ib tug. Thaum nej ntaus Moos Xais ntawd yog xyoo twg lub hlis zoo li cas? 69 lub 5 hlis ntuj. Pub pais Moos Xais tag kawg kawg, Nyab Laj thiaj li xa npe ka npe tuaj ces tib lub npe ka npe rau Moos Xais ces lawv thab ham Thaib lawv thiaj xauj kaum ces lawv thiaj txais tua lawm. Thaum ntawd puas xav hais tias yuav dim rov qab los ua neeg thiab? Qhov nws yuav tuag nws vi nas this ces peb ntaus tas nrho peb ntaus, ntaus ob peb nthu tsis yeej ces no ntaus foom thaum ntaus xov tooj tuaj nws muab rab phom pua lawm. Nej tsis txhob muab rab phom tsa, muab rab phom pua nkaus mas nws thiaj yeej. Ces koj txiv thiab cov no, ces peb cov tub rog peb txhob muab rab phom pua kiag, peb txhob ntaus yeej lawv os. Yog li ntawd thaum ntawd nom Nplog cov uas ua hauv paus loj coj neb yog leej twg? Nom Nplog muab na, thaum ntawd yog yawg Thoj Tub. Thoj Tub ua ntej yog? Kais Xuam lawv ne? Yawg Thoj Tub. Yawg Kais Xuam lawv nkaum qhov taub mloog xwb los lawv ua cas? Ua cas yawg Thoj Tub mas yog tus tawv tshaj plaws. Faiv Ntaj ne? Yawg Faiv Ntaj ne? Yawg Faiv Ntaj txhob tham tso. Yawg Faiv Ntaj lawv mas lawv ua huab tais nkaum haus yeeb xwb puas yog? Tos ziag no yawg Thoj Tub lawv thiaj muab puab los yog yawg Thoj Tub yog ib tug neeg coj kas pas tis vav puas yog? Yawg Thoj Tub ces yog hais txog kam ntau tsov ntau rog, cov thab ham tias ob ntxhais lawm ib hlo lawm, ntxhais dab tsi? Yog neb ntxhais no ib tsam tsaus ntuj na, nej mus khaws lawv qe na, txhob khaws kom tas os, ib lub Zes qaib mas khaws ib lub, lub zes qaib mas khaws ib lub. Los mas kuv mam li qhia nej. Hmo ntawd ces thab ham mus khaws los, ib leeg ib lub, ib leeg ib lub, ib yig no khaws ib lub qe, ib yig khaws ib lub qe, 18 khaws 10 lub qe coj los. Neb muab tuaj nram qhov cos, tuav, tuaj nram qhov cos, tuav dab dawg ntag lauj. Dab dawg dab dawg yog lub twg tawm nraud ces tsis tau sij hawm peb tsis mus na, lwm lub sij hawm peb mam mus. Yog lub qe twg tawm sab nraud ces mus ces tus khaws lub qe ntawd yuav xiam yuav tuag. Nyob li 10 hnub, rov mus khaws dua, los tuav tsis txawj ces pais. Pais ces qhov twg thab ham xaum xais ces tsis kam mus lawm hlo. Yawg Txhob Tub, nws cov niag ntaj ntev li ib txhais caj npab no twb ces yawg ntaus ntej ho muaj me yawg tus ko taw ncaws me tawg pig poog, thab ham yeej tsis raug ib tug li. Yog hnov hais tias koom pha thib xaum yawg Txhob Tub tuaj lawm no mas xav tus mas khiav xwb. Xyoo ntawd cas cuaj lub lub tsib hlis ntuj. Ces koom pha thib xoom ces yog tus huam nab ces yog yawg Thoj Tub yog? Puas muaj Nplog tsawg leej nyob hauv? Nplog tsis muaj. Muaj ib tug pub thawj huam. Cov Nplog lawv tsis raws peb lawm, ntshai lawv tsis raws peb lawm. Puas yog? Ces cov tawv tshaj yog Hmoob thaum ntawd ntaus lub teb lub chaw puas yog? Hmoob nkaus xwb. Pub thawj nrog nej yog hu cas? Tus pub thawj no hu Thov Quas. Tus no mas ua hoo ntawm yawg Thoj Tub, tab sis tus no ntaus rog los yawg Keej thiab. Ces tsuas yog muaj tib tug pub thawj nrog peb cov Hmoob xwb lawm. Dua li ces Hmoob li Hmoob, Hmoob li Hmoob, Nplog yeej tsis muaj ib tug txuas. Es yog zaum no thaum lub teb chaws zoo ne, puas tseem muaj koom pha thib xoom os? Teb chaws zoo tas koom pha thib xoom ces nyob rau Xeev Khuam ne. Zaum no tsis nyob lawm, tuag tas lawm. Cov uas nom thaud ces tuag tas lawm. Es lub npe koom pha thib xoom puas muaj lawm? Lub npe koom pha thib xoom muaj. Muaj zaum no mus nyob rau qhov twg lawm? Nyob ntawm uas Laj Huab tom ntej tom uas yuav los lawm tom uas lub li zos Ntoo Kub Pas Mus ntawm Ntoo Ntsaj ne. Ib co nyob ntawd, ho ib co nyob rau nram uas lub pas o nram no, ntawm uas lawv hu tias Koom Liab Xab ntawd na. Noom Peb. Noom Peb. Xyab xaim Koom Pha Thib Xoom. Peb koom peb cai tsis muaj ib tug Nplog li lawm. Muaj ib tug Nplog peb Hmoob, Hmoob. Yog no thaum lub teb chaws zoo ne, peb cov Hmoob puas tau noj tau haus, puas tau teb chaws, puas muaj koob nrov npe, puas zoo li cas, chim siab los zoo siab? Teb chaws zoo ntshe tej nom tej tswv no yuav muab dab tsi paub li thaud mas zoo tua ntais mas nyuj rov qab tig xa nyuj tus nom xwb mog. Luag yeej tsis nco yus lub txiaj lub ntsig. Luag hais tias peb tsis paub nej, nej ua los ua phwb lub teb lub chaw xwb. Peb teb rau nej los peb teb tsis tas lub teb chaws no. Hais dab tsi los hais tsis tau, thov ib nyuag qhov av nyob xwb los twb tsis laib. Thov lub yog tsheb lub thiv xwb los twb tsis laib. Puas tu siab thiab los zoo siab? Zoo siab thiab tu siab thiab. Qhov zoo siab mas tsawg, qhov tu siab mas ntau, xav muab lawv kaus li ntawd. Hais rau hauv cov xab phas siab saib peb puas muaj cov Hmoob uas tau saib khi no, seb puas yuav hais tau nej tej txiaj ntsig. Nej xav tau dab tsi? Puas xav tau, xav tau hais tso hauv no kuv coj mus xab nawm rau lawv. Xav tau vaj tau tsev, xav tau tsheb. Zaum no neb yeej tsis tau ib yam dab tsi li puas yog? Nyob tuaj kheem no ces kuv rov qab los nyob tuaj kheem tam no ces lawv hlub ces nyob tuaj puag qhov ces lawv hlub tau ib lub tsev. Yog no ces kuj hais lus Nplog tso rau hauv no saib. Lus Nplog li cov nej hawm es tsuas pho tias pho los pom nej ces yog qhuv no, lub qha neeb ko hwv las neeb. Pho los pom nej pab pub naj phaj haus tej teb mas tsoom qhov tej pis 2069. 1960 เท่าไหร่ 1969 tej yuav ko mus kheej Xeev Khuam, tej lawv cub nej. Kheej Xeev Khuam ເມືອງອັນເດີ ເລີ່ມຕົ້ນເປັນເສິກ ເລີ່ມຕົ້ນເສ ເມືອງໜູເຮັດໄປກ່ອນ ຄືພາລະປາວາຈີນີ້ ພາລະປາວາຈີນີ້ ເຮົາເປັນລູກ ເຮົາເປັນນ້ອງ ເຮົາເວົ້າ ກໍວ່າກໍສຳຄັນ ແລ້ວກໍຈຸດຕໍ່ກໍມີພາລະປານີ້ ເປັນຜູ້ນຳພາເຮົາ. ແລ້ວເວລານັ້ນລາວເປັນຫົວໜ້າ ລາວເປັນນາຍໝູ່ ຫຼື ນາຍໝວດ? ອັນນັ້ນ ພາລະປາເປັນຫົວເອກ ຫົວເອກຢູ່ກຳປູເຈຍ ກໍພາຫົວສອງ. ແລ້ວແມ່ນວ່າຕໍ່ສູ້ຕີສັດຕູເມືອງໜອງເຮກໄກນັ້ນ ມາທີ່ເດີ ກອງພັນທີ 2 ນະ. ແລ້ວກໍມາຈະເປັນເດືອນ 5 ລະໄປຕີທົ່ງໄຫຫີນ ເມືອງຊຸຍ ລະດຽວນີ້ລະຍັງບໍ່ເຮັດໄດ້ອັນເດີແມ່ນບໍ່? ບໍ່ເຮັດໄດ້ ພາລະປາບໍ່ເຮັດໄດ້ເດີ. ລະທາງເຮົານີ້ໄດ້ອັນເດີແລ້ວ ລະຍັງບໍ່ເຮັດ. ທາງເຮົານີ້ແທ້ ສະເພາະແຕ່ອ້າຍກໍມາຢູ່ສະຫວັດດີການນີ້ກໍເອັນດູກໍຍັງໄດ້ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ. ແລ້ວຢາກສະເໜີ ຂໍເພີ່ມເງິນເດືອນກັບເງິນສອງຄ່າເທົ່ານັ້ນລະນ້ອງເອີຍ. ລະຢາກໄດ້ລົດ ຢາກໄດ້ລາງບໍ່? ອັນນັ້ນແທ້ ລະລົດລະລາງແທ້ກໍເອັນຕັ້ງຄັນເທິງໄປເອັນດູ ກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຕຸງຕໍ່ກໍຢາກເພີ່ມເງິນເດືອນກັບເງິນສອງຄ່າ. ລະອັນນີ້ຖືວ່າແມ່ນນັກລົບເກົ່າກອງພັນທີ 2 ເລີ່ມຕົ້ນເຂົ້າການປີ 1900 ເທົ່າເດີ? ມັນກໍ ອ້າຍນີ້ແຕ່ 1967 1967. ລະພາລະປານີ້ແນ່ ເຢັງຫວ່າງນີ້ແນ່ ເຂົ້າການປີ 1900 ເທົ່າເລີ? 52. 1952 ເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ຍັງຮອດ ຍັງມີອາຍຸຮອດປີ 2021 ເດີ. ລະສອງຄົນນີ້ຖືວ່າເສຍອົງຄະ ຜູ້ໜຶ່ງເສຍຂາກຸດ ເບິ່ງເດີ ປຶດຂາມາໃຫ້ເບິ່ງດູ. ນີ້ ໄລ່ນີ້ເຈ ນີ້ນະ ໄລ່ຫາ ເຂົ້າມານີ້ກໍໄດ້ 55 ປີໄດ້ແລ້ວ. ເຂົາກໍໂຕກຂາເຮີ ລະມີແຕ່ຂາທຽມເນາະ. ກຸດທີ່ເລີ ຕັດອັນນີ້ ນີ້ ຕັດນີ້ ນີ້ ເສຍອົງຄະ ລົດກໍບໍ່ໄດ້ຂີ່ ຍົນກໍບໍ່ໄດ້ຂີ່ ລະເສຍອົງຄະລະ ລະເຈົ້ານີ້ລະຖືວ່າຢາກຮຽກຮ້ອງ ຢາກໃຫ້ມີບົດບາດແມ່ນບໍ່? ລະພໍ່ເຖົ້າເອົາມືເຮັດແນວນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ເສຍອົງຄະເປັນແນວເລີ. Npis nyeej nyuj thoob haj, xyov wb qhab. Muaj nyaaj kab nplai nws li muaj qhov meb no. Has dais khaum dig nyuj kuas puas dai. Nis lam na, qhab theej na, hawb npeej de na, thaj koom phan thib xoob na. Los mees vas yub mws vees xais diav nim na, xoob khun nim na, las phu neeb las wb na, wb na leej ywj os. Phu neeb los cawg kuaj na, xwb nub has los mees vas yeeb vaaj, cov nim las wb pov vaaj no. Nim las thaj koom paj cai, koom phan thib xoob, phu naj koom huaim, koom phan has los mees vas thaj tub, los mees vas phu neeb mees thaij xam nwv, phu neeb mees thaij xiaj khuav na. Thaij xam nwv kom mees vas qhau meej xiaj qhoj cawg na na. Pais pev thaj koom paj cai na. Los mees vas npeej xwm npeej xiav cov nim mees xun phaub Moob, xan xab Laus, xun xab Laus, los mees vas peeb Laus hab xav, los mees vas a nyuj nyuj nyauj thib xub xoob kuj nim na. Cov mas tub mas theev tiv neeb 2021, yeej mij xi vij xi vaj yub na hiaub na, khwv tus leej meb nim las, phom hok meb, thwv vas mws nim mij ua kab div las ci thaib xoob kuj nim looj Face, looj YouTube, thub kuj dai hab huj hab heev vas thaj hav xoov kham, hab xav, dai 50-60 kuab pij mas nim thim pob pob dai pab thej xav, teb vas phu kiaub eev no, phoj pheej dai nkees ntuas leej leej noij noij, los mees vas yaj hiav hoj phab lab hav npeeb nyeej, yaj hiav hoj phab lab hav, xuas veeb lub lav khoov pheem lwv vas pheem eev no, los mij npuj kuj ntawd los yaj hiav phab lab hav thoj theej, cov nim mees cov huam yub huam tais, dej tais, xu lub phab xa nam laiv xa nam, thwv vas diav nim phu kiaub kom loob loob lwm lwm, thim vauj npuaj mab nyob vas thaum kev los a nyuj 80-90 piv huaim piv lawm no, phu kuab phu naj kom tais looj meb lawm puas nyaaj khawv lawm. Los mees vas nim las khau hawm lub lav, thub kuj dai hab huj hab xoom, khib nim los mees peeb khib thaj hav kaub, koom paj cai koom phan thib xoob no thaj hav Laus, phau Moob, pab thej Laus, Laus hab xav, Laus xav xav, teb vas npuaj hiab dai ntawd, phu nub yub yub laj dai lub, mij lub khib teb phu thau tob xu kuj xav thej thej, los mees vas mij xuab ntawj xuab neeb thim vas khau huj npuaj mab, lawv npuaj yaj npeeb theev no kom npuaj mij ntawd no, lwv tej tuj nyaaj tej khij, peeb nauj peeb ceb ua ua a nyob nim lam, los mees vas xiav cawv, xiav cawv los mees vas yaj thaib khib nim ob maj thub kuj dai xoom na. Au, xab maib no los peb xwm yeeb vaaj no, nim los leej ywj no, nim hawm npeeb hawm hiav na, au qhov cawv ua kab nas thaib kab mab.